Munezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure. Mwe mudukurikira muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, bari hirya no ku mugabane w'Abanyaburaya, mwese mwese mudukurikira ku mugabane w'Abanyaziya, bari ngaho muri South Africa, muri Zambia, bari mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, mu buseruko muri Tanzania, bari mu burengero muri Congo, abari Uganda na Kenya, mwese mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru azindukiye ngaha mu gihugu cacu Burundi, reka tuyatangurire mu mutekano. Imigwi yitwaje ibigwanisho harimwo FNL na Red Tabara barabandanya kuvuga ko bagomba kugaba ibitero mu Burundi. Ivyo bitero bariko baragambirira gutega, bariko barahigira gutera ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, akaba ari uko babona ko abenegihugu, abene Burundi barushe, ngo nta ndongozi bafise. Izo ndongozi umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD wanse ibiganiro wasabwe n'iyo migwi yitwaza ibigwanisho. Abo bitwaje ibigwanisho barasavye ibiganiro n'umwumvikano baterere mu kubaka igihugu cacu c'Uburundi, aho baciye bereka CNDD FDD amabi yayo, basaba ko ayo mabi CNDD FDD yo yahindura. Mu kwanka rero, CNDD FDD yavuze ko itaganira n'abo baciye bagumuka bakaba bahungabanya umutekano w'igihugu, ngo ntiyoja mu biganiro n'iyo migwi yitwaje ibigwanisho. Abo nabo bitwaje ibigwanisho bakaba babandanya kuvuga ko rero kuva leta ya CNDD FDD yaranse ibiganiro, bagomba kuzoca inzira y'intambara, bakagaba ibitero gushika bageze ngaha mu Burundi bagahindura ubutegetsi, ngo ubutegetsi bw'agahotoro, ubutegetsi bw'agacinyizo butwawe na Varisito Ndayishimiye. Ndayishimiye kuri ubu ngubu ngo yumvikana avuga ko Uburundi bugeze aheza, Uburundi butengamaye, Uburundi ngo bugeze aho butagisaba ingurane mu makungu, ahubwo ngo busigaye aribwo butanga bugafasha ibindi bihugu. Ni mu gihe raporo zama zasohotse zerekana ko Uburundi nico gihugu gikenye ca nyuma kw'isi mu bihugu vyose vyo kw'isi. Uburundi ni ubwa nyuma, buri mu kibanza ca nyuma mu bihugu bikenye kw'isi. Ariko umukuru w'igihugu we akabandanya ahenda Abarundi. Bamwe izo nyeshamba zo zivuga ko umukuru w'igihugu aba ariko arashinyagurira abene Burundi bishwe n'inzara, bishwe na kigoyi, bishwe no kutagira ico bakora ku munwa, bakoza ku munwa, nk'uko amakuru ava ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi agenda avyemanga. Abanyagihugu bararushe cane. Abanyagihugu baragowe, barafise ingorane. Ngiyo mihari rero yo ikaba yiyemeje kuja hamwe kugira ngo ibandanye igaba ibitero, hama baze bahindure ubutegetsi bwa CNDD FDD. Abanyapolitiki batandukanye baciye bahunga igihugu c'Uburundi harimo Rajabu Hussein, Godefroid Niyombare, Alexis Sinduhije, Jeremy Minani n'abandi batandukanye bari mu buhungiro, bakaba bavuga ko rero ivy'ubutegetsi bwa CNDD FDD buriko burabandanya gukora ngo ari akamaramaza. Abari abasoda bo bakaba bavuga ko bagomba kwifashanya n'iyo migwi yitwaza ibigwanisho bakayiterera gushika bageze ngaha mu gihugu c'Uburundi bagahindura intwaro. Intwaro ya CNDD FDD biraboneka ko ngo igeramiwe. Hoba abanyagihugu, hoba hagati mu gihugu, abagize ibisata, ubuzima bw'igihugu butandukanye mu bisata bitandukanye ngaha mu gihugu c'u Burundi, abamenyeshamana, abasoda, abapolisi mu nzego z'umutekano nyene, abikorera basanzwe b'abasivile, abanyagihugu ba ntaho nikora, abanyagihugu bato batoyi, ngo biraboneka ko bose babangamiwe n'iyi ntwaro ya CNDD FDD. Abamenyeshamana bati igitoro carabuze, ariko mu kubura ngo bamwe mu bajejwe umutekano, abari bajejwe kuba aribo bagitanga bagisarangatanya abanyagihugu, ngo nibo bakivoma mbere bakagipakiza ama probox, bagaca aja kugihisha iyo ijya nino mu mihana, mu biturage vya ruguru, hama akaba ariyo kizodandarizwa. Umuntu yoja kuri sitasiyo azi ko igitoro gihari, bakamubwira ko igitoro caheze. Akarorero ni ivyaraye bibaye mu ntara ya Cibitoke muri komine Mabayi kuri sitasiyo izwi nko kwa Giturashamba, aho umupolisi yaraye akubise umunyagihugu, umushoferi yaraje kurondera igitoro, aramukubita ikibuno c'imbunda aca amumena isura. Uwo mushoferi w'imodoka wari uri ngaho kwa Giturashamba muri komine Mabayi yaraye mu bitaro, yaraye kwa muganga aho yahise ajanwa kwivuza. Undi mushoferi yahise amutwara amunyarukana kwa muganga. Ivyo vyose ngo birerekana ukungene abapolisi bari bariko barirukana abari baje kurondera igitoro, kugira ngo abapolisi babandanye bavoma ico gitoro, hama bace baja kukidandariza irya nino, bakidandaze ku biciro bizimvye ugereranyije n'ivyo n'igiciro cari kuba kiriko kiragura ngaho kuri sitasiyo. Ngo biraboneka ko rero igihugu kirimwo akajagari kenshi. Umukuru w'igihugu ntazi gutwara, nta migambi afise iboneka yo kurongora iki gihugu c'u Burundi. Izo nyeshamba rero zo zikavuga ko zigomba kugaba ibitero kuzoshika birukanye FDNB n'abatwara igihugu, indongozi z'umugambwe CNDD FDD, bakabakura ku butegetsi, hakimwa undi mugambwe, hakajako undi mugambwe. Ni mu gihe imigambwe itavuga kumwe n'ubu butegetsi bwa CNDD FDD, CNDD FDD yama ivuga ko rero bagomba kuhagabira, kuko CNDD FDD irimo irasambura iyo migambwe. Abanywanyi b'iyo migambwe, cane cane nk'inyankamugayo za CNL, bakababwira ko batagomba gukurikira umukuru w'uyu mugambwe Agathon Rwasa. Agathon Rwasa ko biboneka ko yagomba kuzotwara igihugu, bakaba bariko baramwigiza ku ruhande kugira ngo atazobona ukungene ashobora kwitoza muri ayo matora yimirije agiye kuba ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ariko abo bagwanyi bo bakaba babona ko n'ubundi ari ya kinamico, ata matora azoba ngaha mu gihugu c'u Burundi. N'ubundi umugambwe CNDD FDD uzokwama ari wo ufisemwo ibibanza vyinshi nk'uko bagenda babivuga. Agathon Rwasa nawe yaciye abivuga ko amatora ari ikinamico ya CNDD FDD, ata matora aba, naho abanyagihugu baja gutora bakitorera abo bipfuza, ariko ko iyo baheza gutaha amatora aba yatowe, bafata za nkaratasi batoreyeko bakazitwika, hama bagasiga ivy'umugambwe, inkaratasi z'umugambwe CNDD FDD, iyindi migambwe bakayisigira inkaratasi nkeyi cane, kandi ngo bakongera bagafata izindi nkaratasi shasha bagatorerako, bo bagatora bagashirako umugambwe wabo. Canke umukandida wabo ari we yaronse amajwi menshi, agaca arivyo bajana kwerekana ngo umugambwe CNDD FDD niko ubigenza kugira ngo wibe amatora. Agathon Rwasa vyose yaciye abivuga ko bahejeje kubitahura. Woshikiriza iciyumviro cawe, uja ngaho hasi ugafyonda kuri commentaire, ukandika iciyumviro cawe n'intererano yawe, ugaca uyirungika, ugaca niba hari impanuro watanga ukazishikiriza, canke abayobozi niba wobahanura nabo ukagira ico ubabwiye. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaho iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze k'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bikugerako aho uzoba uherereye hose mu bihugu vyo kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa n'agahwane.